Rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya koumor de zatore añí Hamidul Islam bin Ahid Coddir, Geneva, Switzerland ottu. Eçé time aijja takriban ki hoó de 10:30 baijje. Eçé GRC, ARU, baade ERC e demonstration goijje. Rohingya koumolla de zatolla, hókolla, right olla, equal right, ethnic right, citizen right olla buli ore. Toi bái, endilla hoó zadde, in ham hono mukammal tor uore koumore ekkuare right dibo de ham no, in óilde hodún hamor hissa, zininor dara koumor facility, koumor hók maincé buzí faribó de, maincé zani faribó de, Rohingya koume ki ki hók no fadde yián. Yián olla buli tará kucíc gorér, tarár andaz loiyóre, tarár style loiyóre. Toi Rohingya koumor de zatore añí Hamidul Islamor torfóttu e message gán didde, bái ókkol, onora zettaran faro ettaran nizor koumore toiyar goró, koumor zehénore toiyar goró, koumor dilore toiyar goró. Ze báiyain gín koumolla buli ore activities báiyain asé, activities person ókkol asé, monitor gorér koumore, lead gorér koumore, koumolla buli ore ham gorér, koumolla buli ore ki hoó de, ítara fucá hontú lor, hontú no lor, yián mani no, ítara kissú ham gorí aiyér. Endilla zodi añárar koume zodi añára zodi ham gorí zodi aiyér de óile, incállah, añára zodi neli aiyér de óile, añárar zehénore añára banai de óile, incállah, añáralla buli leader ó boni aibó, añárar ham ó aibó. Aijja Busidong manúic uggwá zorai di félaiye, fottí zon zon mari félar. Toi marer de kiyólla, añárar activities bútore unity nai de tolla, añárar bútore power nai de tolla, añára ittefak no de tolla, añára ittehad no de tolla. Etolla buli mor aziz Rohingya mozlum báiyain ókkol, añárattu nizor nizor toiyar gora foribó, nizor zehénore toiyar gora foribó, nizor báiyain zedún ham gorér taráre añárattu banaiyóre tuli ana foribó. Añárattu ze honó uggwá zorurot asé leadership or, leader or, íbare toiyar gora foribó añárattu. Toi zodi añára zodi yián gorí de óile, toi añárar koum ó zinda táibo, añára Bormar mazé hók ó faiyum, right ó faiyum. NLD hókumot boni aile Rohingya hók faibo de yiánor honó guarantee nai. Zodi añára zodi nize bazu zodi nizore toiyar gorí de óile, NLD loi hotá hoibálla, Bormar hókumot loi hotá hoibálla, Mog loi face goríbálla, ze terrorist Mog ókkol asé, zenin Bormar ehón ki hoó de furikká Mog ókkol asé, tará loi difa goríbálla buli ore añárattu nizore toiyar gora foribó. Etolla buli mor aziz Rohingya báiyain ókkol, ibá, Geneva mazé, Switzerland or mazé UN or mazé demonstration gora zar. Goto kailla 14 tarík baade UN or mazé baade kiba event gora giyé. Te baade Rohingyar hók olla, right olla, Rohingyar uore ki zulum ódde, keno dinor awaz koumor hañsé, United Nation or hañsé, UN or hañsé foóñsa giyé. Te incállah in fottí bosór ó uwat táibo in hodún ham. Incállah Rohingya górot zone duniyai zedún koum duk far, beggún ódde United Nation or mazé aiyér, endilla event ókkol gorér, endilla demonstration ókkol gorér, duniyare fúnar, duniyare buzar, añára hodún Rohingya koum así de beci dukkót así. Bormar mazé tái bade añára Bormar mazé equal right, ethical right, citizen right, honó right no fai. Añárar uore zulum ór, añárar mosóid, ebadothana báñgi félar, añárar ma boinor uore zulum gorér, añárar fuaindor uore zulum gorér, añárar dinor uore zulum gorér, añárar hamor uore zulum gorér, in buzar. Etolla buli mor aziz Rohingya mozlum báiyain ókkol, onora ze durot asó durot nizore toiyar goró, koumore toiyar goró, Bormar hókumot loi hotá hoibálla, military loi hotá hoibálla, baade Mog loire ki hoó de, face goríbálla. Te jazakallah khair, barakallah fik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.